Чӑваш Енре онлайн мелӗпе йӗркеленӗ «Хакатон» форум вӗҫленчӗ. Ҫак форума Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесӗсенчен 25 ушкӑн хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Финала вара 13-шӗ ҫеҫ тухма пултарнӑ. Программистсемпе дизайнерсем наци проекчӗсене тӗпе хурса хӑйсен ӗҫӗсене тӑратнӑ. Ушкӑнри хастарсем 2 кун тухӑҫлӑ ӗҫлесе республикӑра наци проекчӗсем еплерех пурнӑҫа кӗнине, вӗсем мӗнпе паха пулнине палӑртма тӑрӑшнӑ. Ӑмӑртӑва дистанци мелӗпе ирттернӗ. Ӗҫсене те хутшӑнакансем интернет, ҫыхӑну мелӗсемпе усӑ курса хӳтӗленӗ. Жюри пайташӗсем чи маттур та хастар хутшӑнакансене палӑртнӑ. 300 000 тенки мала тухнӑ 3 ушкӑн пайлӗ.